Bidh e math a dhol gu cuirm-chiùil. Cha robh mi anns an talla-riaghaill ach dà thuras. Bidh an ceòl math. Chunnaic mi an còmhlan sin ann an Dùn Èideann an-uiridh. Bha iad sgoinneil. Bidh na dorsan a' fosgladh aig leth-uair an dèidh 7 agus bidh a' chuirm a' tòiseachadh aig 8 uairean. Thèid sinn dhan bhaile aig 7 uairean ma-thà, thèid mise ann air a' bhus. Ceart, gheibh mise an trèana. A bheil mise a' dol ann? Chan eil, a Mhàrtainn. Bidh Elsie an seo còmhla riut gus an tig mise dhachaigh. 'S toil leam Elsie. Càit an coinnich sinn? Coinnichidh sinn aig an talla aig leth-uair an dèidh 7. Bidh an t-àite trang. An cuir mi fòn thugad? Nach cuir thu teacsa? Fònaidh mi thugad. Am faod mise fòn-làimhe fhaighinn? Dè mu dheidhinn na tiogaidean? Cheannaich mi iad. Chuir mi fòn chun an talla agus cheannaich mi dà thiogaid. Am faigh sinn na tiogaidean anns an talla? Chan fhaigh, tha iad agam. Chuir an talla thugam post-dealain le na tiogaidean. An cuir thu thugam am post-dealain sin? Cuiridh. Cuiridh mi post-dealain thugad an-dràsta fhèin, mus tèid e às mo chuimhne. Am faod mise fòn-làimhe mar sin fhaighinn? Chan fhaod, tha thu ro òg. Tha, tha fòn-làimhe aig Samir. Am faod mise fear fhaighinn? A Mhàrtainn, tha thu ro òg. Gheibh thu fòn-làimhe nuair a thèid thu dhan àrd-sgoil. Cuin a nì mi an ath leasan ciùil còmhla ri Màrtainn? Tha fòn-làimhe aig a h-uile duine! Agus aig Elsie!